Hi guys, I hope you're good. Andinoba ndivakala kakuhle na okanye yabo nonqolongqola kanti ndizawuvakala yabo kwabanye abantu. So ndingumntu ogowayo guys ever since last year. I think it was October, November, yes. November phakathi, yeah, November phakathi. So istory sihamba kanje. Ndigowa ke guys because ezi zinto zenzeka like almost every day there's something ezawuthethisa, but because I'm someone ongathanda uthetha, so I just keep quiet, but naloo nto iyandichana kwelinye icala, yabo. So into eyenzekayo lena, I'm staying with my two siblings. Omnye una 19 or 18, doesn't update, between una 18, yeah, I think. Then omnye una 10, abo lona 18 is doing grade 12, then lo una 10 is doing grade 5. Omnye boy, omnye girl. Then I also stay with their father, yabo, which is my stepfather. My mom and my stepfather were married, and my mom died in 2017. Sasihlala sonke ke, yabo. Ekuhlaleni kwethu sonke ke wasweleka umama ngo-2017 around June. Then stepfather sam sathi nothing is gonna change, we'll still stay together, everything is going to go elahlobo bisenzeka ngalo, yabo. And I was like, oh fine. I was doing grade 10 at that time. Then ke ngoku, after a week my mom passed away. Phofa up after the funeral, yes, a week after the funeral. Sa nansahlala nansekumakazi wam, yabo, because busy holiday kaJune. So I just decided by Monday ekhaya. Then when I get home I see someone else. I was so hurt, I was so angry, and there was a lot going on, but I didn't say anything. So I just went back home and I told my aunt, this is what I saw. It became a conflict in the family, and I figured like a point that I'm no longer going to stay. Phofu mna, I decided that andizokwazi uhlala naye. I can't, because what do you mean that this is not my mom? No, this is not my dad, ne? And now he's bringing someone else, which is not my mom, yabo. So how can I stay with abantu abayi-2 who are not like nje? And go with the fact that this person uvela after my mom dies, yabo. So decide uba andizohlala naye, yabo. Then ifamily kwaxatyanwa, and I was the wrong person ku-stepfather, yabo, because I shouldn't have said anything if kwifamily yam, yabo. So yaba kanjalo ke saxabana. Like there were so many things ezazithethwa, even kwi-area endandihlala kuyo ngabantu uba why ndizama nomsindo waloo nto, as if ndizawulala with my stepfather, yabo. Like ndandinga-understand, yabo. And some understood uba why ndireacte in that way, because what do you mean? Umamam iseyiveki eswelekile but you are bringing someone else, yabo. Fine, I moved on. Saye kuthetha, wandidlula endleleni bengathi akandiboni, ndinoba ndinethwa imvula anganibulisi, all those things, yabo. Asathetha for years, guys, asathetha for years. Then ke ngoku I forgave him, even though I didn't say that kuye. I was like, it's fine, you did what you did because wafuna, so yabo, move on. Then ke ngoku last of last year wagula, ne? And ke ngoku eguleni kwakhe, I was so worried, because if kwakuzawuthiwa ugulela, like wagula into serious, wafumana stroke, then ke was like, yabona ke ngoku now even my siblings izawuswelekela ngutata, yabona zaa nto yabo. Then that's when we started talking, because why wazobuyela kumamakhe endlini, but not like talking, just mall eweke unjani, yabo, yaphela up. So sometime last year kwenzeka something which is for now andizoyithetha,
ndazibalisa izinto guys kudala ndifuna uzithetha mna nto kube ndisifa ngaphakathi kodwa nantsi social media bandithethe. So something happened kokwabo, wane-fall out with umamakhe and isister yakhe. Kwafumaniseka uba now funeka siyohlala kulaa ndlu le ise-Restini, which is le sasihlala kuyo back then. And ke ngoku mna I was okay with staying with abantwana basekhaya. Kwafumaniseka uba naye has to come and stay with us, yabo, because akazukahlala umamakhe because of what happened. Still I was okay with that. Andiyazange uba ndizifake emgibeni, uba niyawazi like ndizifaka. Guys, zange ndambona umntu selfish elaa hlobo like laa mntu ndihlala naye. Because what do you mean ba xa sithenge izinto, yabo into ezefridge wena Escort, Russian, cheesy, what, ezo zinto ziyakwazi uphela singakhange thina sizifake emlonyeni. Ziphela because unesibaxo. Akonqeni almost every day atye isonka, iqanda, iRussian, yabo elaa nto, like almost every day. And akonqeni i-Escort, uyasnekha nge-Escort, snack Escort, avele ayisike. And akayisiki ke ngoku the normal way, yagebhu Escort. Zikhona, I don't know, niyabona eza tray zakwangumbela, yabo, because sithenga eza tray zepork ezibana ne-beef. This other day wayipheka yedwa, wayipheka itray ye-beef eziyi-2, wazitya yedwa. And i-answer yakhe xa ibuzwa ngusista wam was bengayazi uba siyabuya, so that's why epheke watya yedwa. We didn't even say asibuyi ke, mind you, we never said that. Fine, moving on to that. He's aggressive, akakwazi uthetha nabantwana kakuhle, uyashoutisa. To my brother, it seems like ubrother wam sometimes unyanzelekile uba makamenzele into, yabo. So uyathukusela guys, akonqeni ubiza la magama, I mean, yabo, like amagama nje athukusele. And also uyabetha, uyakhawuleza to throw i-objects ebantwaneni. The other time ubrother wam amgibisela ngekomityi, enye day wagibisela usister wam ngesipatshi nangeqanda. Yeyiphi enye into na? I don't know, but ke uyakhawuleza ubetha, ne? Oh, recently besanobetha usister wam with laa ntonga. Mos waba ne-stroke, so unomlenze ongekho right, uhamba ngalaa ntonga yoncedisa. So wenza ezo nto ke, wabekhe wambetha ngalaa ntonga ke. Guys, when it comes to ingxaki isikakhulu kukutya, akonqane nje basiye esikolweni, abantwana beye esikolweni mna ndiphangele, aziphekele. And xa ipheka uzawupheza ngembizi encinci engaka elingene yena yedwa. Thina sawubuya endlini sibone uba bekuphekiwe and izitya akazivasi ke. I have to mna ndithi ndibuya emsebenzini ndivase izitya ebezityela yena. A day uyakwazi utya kayi-5 kanye kayi-6. Simshiyele isonka, but still uzasiqaba isonka akhangele enye into yotya. Guys, niyakwazi ukutya kuduru kanjani ne? One thing endenza umsindo now, ubalisele omnye umeza, uthi thina asimphekele inyama kodwa igcwelise ifridge. And on top of that, wafrayisha 5 pieces of chicken. Wenza loo nto ke ne-chicken uyavele afrayishe nje out of the pink. Guys, ndisho nishile le nto nendithethayo. There will be more and ndizayibalisa like in details. But nje, every day there's something new enzabuya yenzekile in the house. Babe sitya isonka, yonke laa nto beyisebenzisa iyakwazi ushiyeka phaa etafileni, funeka iqoqoshwe sithi. Yesterday utyile isapha around 4, isitya sakhe wasibeka phaa phezu kwetafile wasiqhuma sinokutya. He knows very well uba sinengxaki yembovane, but ushiya phaa. Ikhona ifridge, ikhona i-microwave, but khange azifake ezo nto, khange ayifake iplate yakhe kwezo nto, ushiye phezu kwetafile. Because ukhona ulutho, uzamenzela yonke laa nto. Ndilapha. I'm done. Like nje. I want to go back home.
Bandla abantu bathwele kanzima. So lo sesi uxoxa story sakhe ukuthi how living with her stepfather drains her. Njengoba semvele Nkosi yami abala into letomangalisa ukuthi hayibo umuntu uyenda kanjani into lefana naleyo. Ingiphi advice wena longampha yona kulontombatane ende njani njengoba siva ukuthi ubukene nalesi njani simo. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.